Si jasemet pini labangso pherangke achatai pen kechengsi alam pachini kangtung abangke kedamtang niphai 11 arni labangso kechengsi kachesong kangthurthu labangso Karbi Amei pu lapusi Karbi atum thurkak pen labangso kachesong. Halaso angthun chesongdet pen niphai 12 arni alangtum eviction notice pilo. Halabangso eviction notice pidet pen atumi an abangke niphai 26 an abangke ni 15 kechoklo mate halabangso notice ateng pen ni 15 angbong pen alanglitum ladak pen cheterek nangji pu halabangso lo kepi ke atumi an lengdet lo. Si atumi la mate atumi dik an abangke CEM Tuliram Ronghang alangli lam kapangdak ateng pulo tangte don 22 atum halabangso eviction notice pidet pen mate dak eviction klemji pu halabangso thepi pen High Court along alanglitum lamhoi pidamdet pen stay order mandet apotsi eviction abangke klem nodakpo mate hem abang tharli nodakpo, amat non abangke alanglitum abangke lahai pai kangkai, kopine fencing, kopine biri bithung kangkai halapuson si hadak abang klem rongpo pusi alanglitum abang dak. Lasi jasemet pet abangke ilitum klardak alam kachinine abang isi abang kenangsot abangke hala abangke PGR VGR along aron ri pen kedo don 2004. 2004 household atum si hadak la aron ri pen kedo pusi isi a-record mate ladak la circle office pen abangke longponlo, alangtum riponlo. Halaso angbong pen don 22 mate 22 household mate 22 a-family atum si court along ke pali damchot lapen stay order pu ta kali, atumi dik arni si laso penang alam pangdaklo. Ahokpet abangke kedamtang 12 arni labangso PGR VGR aputhak kechengsi labangso keche kebe atum la don 22 atum lamhoi pidamdet pen council atum, standing council atum dundedet mate council atum advocate abang pali damdun, pali dundedet apot abangsi ahokpet abangke puthot thu non next date abang pinangkoklo abangke non puthot thu niphai 5 arni abangsi labangso case abang vangpo. Lasi amutpi abang atum lang nang pulo tangte non abangke keklem kapangkri asonsi itum penang theklong lapen keklem kledetji kethai lapuson kaprek kaprek lapuson kachetevar kachehekji, konat aphan karvakji, okdai kapinchong halapuson atomon abangsi itum theklong-iklo. Si chu kachesong angthun jasemet abang itum chu kedamtang amei along ningje thiplo, kachesong abang pirthe council atum jong hele cheparai jat le klem angdeng dengpon, jong hele alangtum order abang papass jat te alangtum cheklang, jat te alangtum klem pusitame ahut amutpi abangke ilitum ahin pen hem ketong hem kiru lapen amutpi keklem abang thekpon longle tik abangke ilitum abangke kachesong abang sase lapen ingtonte lapen Karbi Anglong arat atum ta labangso kachesong amedi abang pamek longle pusi kedamtang apor ta thanlo lapen anuttin ta labangso chisik mek-et pensi kedolo. Halasonsi hala kedamtang angthunsi, halaso angthun abangsi itum non riponsi pini abangke ladak Arboretum Craft Center laso cafeteria along kedamtang halabangso kachesong angthun halabangso Karbi Amei kechengsi chesongdet pen angthun angdeng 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 abangsi pini an abangke ilitum la phelangpi arat atum jasemet pet haladak areng ahu keso, haladak alongle phelang aphong aphong areng ahu keso, dak alongle phelang kedam nang longle phelang nangkithi pen cheklong angdeng angdeng halaso kesung kepho kachechak un-e si jasemet pet nelitum ke jongsi halabangso PGR VGR eviction jongsi halaso kachesong jongsi chunchedet pulo tangte ilitum ahin pen abangke do-un-elo lapen hadak Kopili arat atum ke ring-un-elo mate phelangpi arat atum abangke kedo kethak abang sungrung chadipo pu halaso pathi pensi pini ilitum dak phelangpi arat pensi Karbi Anglong along party do-an, song do-an, organization do-an, hamphang song do-an abang sitame ilitum abang isi invitation mate chophalo labangso along isi bidi sore chepachoi seroi pen kevangji lang arni keklem kedam pen isi cherok tok pen kosonsi kapachundetji ma, kosonsi rat kangthurji ma, kosonsi council atum lapen state government atum non anta lamthe isi chepaklangkle pin nang. Halaso apotsi non state atum tamang, state atum tame labangso PGR VGR kachesong along kosonsi athepi kiri thipji ma pu halabangso thepi ensi pini mei phalo sitame penang song atum party do-an aphan atum aphan tame chophalo lapen anparta hamphang song do-an atum aphan tame chophalo sitame penang atum vanglo, penang atum kevangve atum ta dolo. Lasi pini labangso achatai along ilitum jasemet pet abangke kiripon alamthe abangke lahelo. Pini dak chingvai chingsai pen penang asong atum dolo, so-arlo asong atum dolo, penang lo charli asong atum dolo, penang asong Karbi Anglong asong hamphang chelangpet pen pini ilitum kiripon alamthe abangke non kevangji niphai 6 mate mo chiklo August 6 arni Karbi Anglong atok ano rat do-an atum edon inut Karbi pu chechini pen lapen Inglong aso pu chechini pen anuttin tame thurpet pen halabangso kachesong puthot thu isi Diphu along doji. Halabangso kachesongji labangke council alongsi ilitum isi memorandum abang itum pajirji labangke Governor, President lapen Chief Minister lapen CEM, Chief Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum aphan isi pinpur alo abang pajirji. Halaso ateng pensi itum dak kachesong angdeng mandeng pon-ikpo. Lasi Jasemet pet labangso kachesong along abangke anuttin ta cherap chiri pen chenglok anuttin ta inut, non labangso kachesong ke PGR VGR kachesong jasemet pet lake PGR VGR kachesong kalidet pen non ke labangke Karbi atum aman ateng, Karbi atum arje, Karbi atum ardi lapen Karbi atum isi ajakong asonsi nangmanlo apotsi labang anuttin a-Karbi atum along ta nangli party song dhorom chipupepin ta nang anuttin along ta arpu do-etlo apotsi non kelangji niphai throk arni abangke anuttin nangli hidi asai le do, pirthe sonsuri asai le do pusitame nanglitum Karbi pu chechini pen, nanglitum inglong aso pu chechini pen, nanglitum anuttin along ta labangso arpu do lapen keklem nangji abang lo, akarjap nangji abang lo pu chechini pen labangso niphai throk arni, labangso achatai laso amei along abang pen isi armu abang nangchepaklangpo pusi ning theklo lapen kachingrumji kachingriji labangke, Birla along dak, Saruda a-field alongsi ilitum hadaksi chingrum-ikpo, haladak masi ilitum dak memorandum nangkethonji aphan abang itum jengtoi jengni pen dak armu, asuri armu ko-ansi kedo ma Karbi Anglong atok ano kedo-an anuttin abang putin tame na jengtoi jengni pen nangkebar pet pen dak armu nangchepa-ong pen Karbi atum ke non aphrang a-Karbi ason kalilo, aphrang a-Karbi atum sok puname asonsi alomso karurung na metchok kalilo, non abangke kachesong tanglo lapen karjap tanglo te arjap thip thir thip lapen chunche tik abangke klem thipji pu kachepaklang pen karjap seroi pen anuttin jengtoi jengni pen labangso niphai throk mane 6 August abangke kevangji pen nanglitum labangso along ansose, ahir asang abang ansose isi angtong chepato pen non tongsokot pen eviction nangklem serak nangpo lapen anpar abang ta state government atum non an sitame law enforcement abang nangkipiji pu non athang na tapang dak delang, lasi state government atum ta alanglitum ta tongsokot pen labangso alam pangdang serak nangpo lapen anpar abang ta eviction keklemkle, keklem aphrang kachesik kachedang nang ajak dolang lake nelitum ta chinilo. Lasi labangso angbong along ajak penang council atum keklem nai, akenangsot dolang, hadak ke illegal pu pangdak-etlo, aron relo pu pangdak-etlo pulo tangte haladak kedo kethak keklem kedam anta angton aron re saiselo. Hadak beha business keklem, hadak trading license, hadak trading activities, hadak ta aron relo, hadak, free land mane dak longle along sai katiki hadak aron relo, lasi lahai kadokave do ama pajok phunangpo, la eviction klemkle sek abangke lasi aro angdeng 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 abangke ilitum habang halaso arni abangsi pinpur alongsi pajirponpo lapen apar ilitum asi angtongsi halaso arni chepado-ikpo, lapu ton marli atum. Amei along mate pini ladak, Chethan Chimung lo si mei chok kepha hadak Hilangpi arat pen si mei kepha pon do, si laso amei along ilitum sitame nangchetonglo, BNC ahin pen sitame. Lasi ladak abangke lahenlo je kedamtang apor penang an ladak, chiklo jon pho throk laso, PGR VGR alam ki pen sitame penang an si, pending ason dokoklo. Lasi laso aphuthak hadak ahok akangsai mate ilitum laso alongle abang koson pensi pajokji ma, laso abidi abangke prapjin pen klem nangpo si nelitum sitame la kadokave rat alongsi nelitum tame laso asem tong dolo. Lapen jasemet joksi dak, chu kedamtang chiklo, kedamtang kalilo, laso, February chiklo, labangke dak all party sitame ingnilo, all organization do-an, intellectual do-an sitame lasi kadokave cherai mane chekroi sarsi labangke eviction abangke deng nangpo pu alam sitame klang. Lasi laso det pen sitame ko high power committee la sitame sengponlo je laso, SOP pen chenglok ason amu pipima, ka requirement kenangji aphuthak kachingvaiji aphan. Si, Rangte kedon aphan choro pajirlo. Pini dak Diphu rongsopi, Boreta Marlo cafeteria along pini kachingvai abangke jasemet kephapon abangke Hilangpi arat pu pensi pini phaponlo, pini asong pen kephapon ke kalilo. Si pini kepha ta, rat chari asong kedo-an aphan ta lo pajirlo, anparta hamphang along lo charli asong punon, so-arlo asong punon, kedo-an aphan ta kachini an ke nelitum ke, pha pachetang pon-etlo, si kevang kevang kita dolo sita kevang kelang atum sitame non ephrang ke, vang nangpo lapen vangji pusi nelitum ahin pen ke ning chepakhe ponpo. Lasi asontin amat ke party alam ke chetong-i nangji pu pusi ason pen ason kethak pon nangpo si non ason son ta kedamtang pu het ni nanglo. Thangthang achiklo ingkoi arni, dak Karbi Anglong arlo asong kedo-an lapen kethe kere kedo-an chetong phrongsi laso ta chiklo, la PGR alam aphuthak abangke itum, rat chari alam ke jasemet ke patik te det nangji pusi laso alam si pulo, lasi non si laso angthun ponbomlo. Lasi pini kachingvai kachehang nangkok athe abang jasemet, council kachari atum ilitum aphan jasemet ke lam ahin kaprek pon det asonsi theklonglo, lam mate lam chuvai det asonsi theklonglo. Kopilo ma pulo tangte High Court order dokok amatsi nelitum katharle asai angdeng abang klem longledetlo pusi jasemet ke rat aphan kethan. Sita labangke ahok alam kali pusi pu nangkokpo. Kopi apotlo pulo tangte High Court pen abangke bang 22 a-petitioner mate case kipi atum, hala bang 22 atum aphansi non la eviction keklemji pu council atum notice kipi. La don 22 aphan abangke non amat abangke tharle pon longlelang pusi kipu. Mo mo ta tharle longle pule pu kali, non ephong court along hanghe aphrang pulo tangte non Paipai achiklo pho arni, laso angbong abangke tharle pon ditha ponsi kipuchot. Lasi lake dak don 2000 sose aphai do, 10,000 sose dak aphai do, halatum aphan ke tharle ri pule court ke kipu kali. Lasi laso alam abang jasemet ke Karbi Anglong arat abang kachini abang klardak nangji. Lahai thilo, lapen theni abangke dak jongsi PGR VGR lo pu pangdak-etlo, eviction notice pi-etlo tharle nangpo puta, thur nangpo puta. Ante thur nangpo pu jongsi order pi-et aphi, dak abang beha bepar abang klem thu longlang pu tangte kopilo ante lake. Tharle nangpo, thur nangpo pu order pi-et aphi dak abang sai tiki longbomlang pu tangte kopi akatharle lo lake. Thur nangpo dak pen, cheterek nangpo pu order pi-et aphi ladak abang kopine sorkar pen kipi a-developmental schemes abang klembomlang, hemso ta kimbomlang, hempi ta kimbomlang pu tangte kopi akatharle lo lake, pu abang charju nangpo. Lasi ladak abangke pardin parlo, ihin abang thur nangji pu ta pubom, ihin abangke beha bepar ta paklembom. La abangke cheton kita chekeng kita lo la. Lasi pini abangke dak song do-an sitame pini chetong prong si chingki nangkoklo. Si pini dak kacheparai pon abang lahelo non Paipai achiklo nangkeleji throk arni abangke Birla pen dak council achatai along an abangke armu chijeng vangpo, lapen laso arni abangke pinpur alo abang pajir nangkokpo, lapen isi sikvot alam abangke pu nangkokpo, council atum jongsi katharle asai angdeng along abang jongsi kapangkri dobomlang, lapen alam katevarji aphan bor-i ponbomlang pulo tangte la-an sose sikjit akachesong Karbi Anglong arat thekphrong manphrong lapu-an angdeng abang la kedeng nangkokpo. Jongsi council kachari atum abang alam katevarji aphan bor-i ponbomlang pulo tangte. Lasi jasemet Karbi Anglong arat aphan labangso achatai pen nelitum kachiningriji abang lahelo, pini ke pini asong pu kali, kadokave ta song aphan ha hem chibi tekangkok si pini dak inut a-Karbi, inut Inglong arat pusi dak pini nangchetonglo, chingkilo nelitum. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an non nangkeleji Paipai achiklo, August achiklo throk arni mate 6 arni abangke ilitum methang methang ajakong pen dak Diphu rongsopi an ke nangpaleji lapen nangchesongdunji aphan abang ilitum ahin pen niat long pen chiningrilo. Lasi lason kaprek alam ke itum mo chethan ponthunang.